Emyr George dwi, Prif Weithredwr adnodd, ac i ni'n gyffroes am dyfu a chryfhau bwrdd adnodd yn 2027 a thu hwnt. Gyda 2 o aelodau yn pwyllgor awdit, risg a sicrwydd yn cyrraedd diwedd ei tymor gyda ni, mae hwn yn gyfle gwych i rywun newydd ymuno ar bwrdd a dod â meddwl a phersbectif ffres. Rydyn ni'n chwilio am bobl sy'n dod â phrofiad o arwain ac o lywodraethiant gyda dealltwriaeth gref o'r sector addysg yng Nghymru. Ond hefyd, ac yr un mor bwysig, am bobl sy'n chwilfrydig, yn gydweithredol ac sy'n ffocysu ar gyflawni a deilliannau. Rydyn ni'n gweithio'n ddwyieithog ac yn hyblyg, felly rydyn ni'n chwilio am bobl sy'n hapus gyda'r fath naw amgylchedd. Rydyn ni am i'r bwrdd i adlewyrchu Cymru fodern. Mae hynny yn cynnwys cynrychiolaeth o'r Gymraeg, boed hynny'n ddysgwyr ar ddechrau taith neu siaradwyr hyderus. Rydyn ni hefyd am ehangu yr ystod o brofiadau wedi'i byw ar draws aelodau'r bwrdd. Yn adnodd, rydyn ni'n gwerthfawrogi cydweithredu a brwdfrydedd. Mae profiad yn bwysig wrth gwrs, ond mae ymagwedd agored a chadarnhaol yr un mor bwysig.